Mayam Bukramjari Nasi Manipuri Mapi Mayek online class ki Kuntra Gataruk Shubatangka Kuntra Gataruk Shubatangka Asida ay mayam da Kudol Jagani Hay Karagi Maming Hay Karagi Maming si Matang Sidna Pajarake Hambada ina Hajadoriva Hay Asiki Maming Hay no Asigi Makhada Taibong Asigi Makhada Lapoi Adugi Makhada Kapoi Kihom Amashum Tabi Haiba Haitaruksi Amukamuk ay Hajarake Haino Taibong Lapoi Kapoi Kihom Tabi Haiba Hay Asi ay Wahay se ina ay mayamda Takjarake Bota Mayam Mi Entabisi Maramdi aina Bota ina Takpagi Maramdi Ngasi Takjariba Egi Mayeksi Asigi Mayeksi Ateshu Sanna Kangsanu Ateshu Haisanu Haiduna Aina Chaitap Mayek Yauna Aina Takjarak Pashi Asi Takjak Hini Adugi Makhada Angkamuk ay Wahi Apunba Haibadi Wahi Parian Muk Aina Takjarak Kani Ajik aina takjariba si kontok amashum kontok haibadi wahay ni ina takjariba si mayam bota yengbiu aina iba sida adugi makhada chaiktap karaida napiba adushu yengbiu aduga aina takpa sida soyangam yaurabadi mayam na adu komento biro ay aduidu angkamuk phajana tawna ina takjaraka mayam bota yengbisi Haino ahambada ay bangla na ina hajarake haino chaw na ihi mayam na chaw na yuta haina hai chaw na jage haino asige haino si ekoi kamaina igani asige si sumaina hamba kotnani asi leire adugi makhada sumaina doraga aduga giti haino asiki dui makhada gi thaibong hai bong asina thai bong hai si asiga ai nung sijana dana ngolon sum sijana ni maramdi asiga chaitap ani yawani na asai chaitap laibe makhada chaina chaitap laibe makhada si jade adugi tamakta koina ani siga lon sum mai oina sijane adugi makhada lapoi lapoi asisu lapoi asi lai han hairani adugi makha pham leire phamgi makhada otnap leire adugi makhada otnapi makhada lapoi haino thaibong lapoi mayam angko mai hajarake haino asi banandawa matamda huk adu makhada gi chainap adugi makhada na adugi makha shawnap asina haino adugi makhada thaibong sisu asiga thaugi makhada chainap adugi makhada ba gi makhada otnap aduna chaitab ani haibadi chaitab ani shuba yadabana asigi sisiga
ngầu lon sum moi na sijane asigi makhada lapoi sisu asiga lai leire adu maka pham leire adedi otnap leire adugi makhada I leire asigi lapoi asisu aikhoi asiga lapoi sisi gisi akoina irapa matamda asigi si rosho nina asigi si khatam ten na pot kanya ba aduga dirghoi irakpadana khara sang tak tawna ade pubasu asigai puroi asigi asigi maton siga gi pura agas mana tawna pot kani asigi dei sinabu asigi sinabu maya idagi lakanya ba kaina asigi siga mana du sigi sina asinya dedi asina rosho lapoi asigi makhada lapoi gi makhada aina jedori bashi maya masibo yengbiro ai asigi si mutacharaga angkamu ai ijarake makhagi taruktum ahumdumu ijarake makhagi ahumdumu ai ijarake mayam asigi si yengbiro hainau haibong lapoi haibadi aina asigi pochi ijaribashi angang singna asigi kaino singse haigi maming singse koi mitiro na kari kawi habse khangda basu yarom bajai aduna ai koi mitiro na asigi si khangna bagi ai ijabani aduga loina na aina sain haigi baduni ai wahi se kamaina tawna wahi se oi haibado adugi du chaitap kamaina tappaga chaitap tappaga ibagi adugi ju asiga kaino tawbani rehearsal tawbani haidare ai basic sing lugi rehearsal tawjabani abase ai mutachere age angkamu makhagi ahumdu mai ijarake mayam adui makhade angkamu pik na tawna mai ahum taruk tumu ai ijarakani hajik makhagi le hori basina kapoi makhagi le hori basina kapoi adugi makhada ki home adugi makhada thabi asigi se koy kamu mide mayna ijarake kapoi koksi khot isi kadom leino habase mayam yindi si khot pasi heiba taragadi stroke sing heiba taragadi lai ne khoi pham bina ka otna lai adugi makhada aina sa hagi thin ai sigi jinga ibasi khoi swai diga jinga kan maya ile jinga kan jamna khatam adugi makhada ki home sisu khoi sumani to irani adugi makhada otnap leire adugi makhada na lonchum meat lonchum leire meat lonchum yakamatam siga asina khatam shamana asina ki home adugi makhada thabi mayam si angkama haijarake kapoi banasi pok adugi makhada pham oki makhada pham gi makha otnap adugi makha adugi makhada asina si akoina rashoi already ilonchum haisuda adugi makhada ihom sisu kok leire adu makha inap leire adugi makhada hook leire otnap leire adugi mit lonchum leire thabi diga thau leire deba inap sina thabi mayam yembiro adugi makha ipisak pikna angka mo hana giduga hanjat jarake
ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯨꯊꯠꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯍꯩ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ hei khari maming do I mathan sit na haijara age masai ne ijagibadu chao ne no haibong haibasi Bangladesh ki oina di asigisi jatiyo phol asigisi Kapoy, kihom, adiga makha thabi, asi, angko mai ijara ke, haino hook laine, adiga makha dari, chainap laine, adiga makha da na laine, adiga makha kam shonap laine, thaibong shu, asiga. Chain up like Thoga, chain up like Burger, what up like Adugi Makala, Adugi Makala poet, La Pojo, Shimanga Doran, Hamada, come lady, come what up like Adugi Makala, even shoe. I show the sugar pojo, Sidaka. Kapot, I see that it's coming. Adi makaki home. Habi. Masai na hajakiba siga jengkei maka. Ay na ngasay hajakiba kaino singdo. Hay karagi maming hajakiba taru kak hajakiba. Adugi dunia yang kau pulak isan dari isa. Meyam dari yasi. Asi hajaraga nasiki kuntraga taruk suba tangkap matang asida loisinjerage meyam bomo